Anto e parti pret ta ku kada un ta kulpa e otro kontinuamente. Awor nos tin, ban bisa, pruebanan palpabel ku tin. Mayoria ta riba, ban bisa, e bòrchi di partido avp. Anto mi ta kere ku p'esei tambe Prome Minister ta yama avp, ta kualifiká avp komo universidat di korupshon. I e pregunta ta naturalmente si mep no tin kaso di korupshon tampoko. Wèl, nos a wak na un sierto momento a bin e karta di e team di Arubahuis ku algun akusashon pa ku e minister plenipotensiario. Un karta ku a bin ya kier un aña i mei pasá promé ku elekshon. Anto a resultá despues ku tur e akusashonnan ei tabatin nan fondo di bèrdat. Anto ta hopi straño ku e ora ei tòg, meskos ku avp a hasi ku su, ban bisa nomber, ponementu di señor Sevinger riba lista miéntras ku e tabata bou di investigashon, ku tambe a pone e minister plenipotensiario di mep tambe riba lista apesar di tur e akusashonnan ei. Nos a mira despues tambe e kaso Kwihi na unda ex minister Romero tambe ex minister Edison Briesen ta forma parti di e ban bisa ku ta wòrdu investigá awor. Ma trese dilanti e kaso di LNG ku tin posibilidat tambe si tur kos ku a trese dilanti ta korekto ku aki tambe ta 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 kuestion di korupshon. Awor mi ta kere ku tin hopi hipokresia den partido pa nan propio postura. Anto mi ke menshoná un punto espesífiko, pasobra basta aña pasá, diesinku aña pasá mas o ménos, tabatin un akusashon masha hopi tempu di parti di mep riba gobernashon di avp tempu ei, avp ola, na unda nan a trese dilanti ku e proyektonan di waf, di aeropuerto, di postkantoor, di radar, Varios otro punto tabata proyectonan cu masha hopi corupcion aden. Mi ta kere cu mep a haci su huiswerk y cu realmente nan tabatin suficiente indicacion of por ta hasta prueba cu en berdad tabata trata di corupcion. Pero kico pasa? Na un cierto momento nan a tuma e autor intelectual di tur e proyectonan aki den nan seno. Anto asta awor e persona aki ta minister den e kabinete avp, den esun di promé i tambe den esun di dos. Anto ora m'a pone esaki na nan ban bisa konosementu, kon por ta asina anto e ora ei, ya, bo no ta tende nada mas. Ke men bo ta haña impreshon ku Un persona ta korupto tanten ku e ta forma parti di otro partido, pero na momento ku e ta kambia di partido e ta bin di bo propio seno, anto e ora ei ya su korupshon no ta konta mas. Anto e tipo di hipokresia ei, i naturalmente tin hopi mas ehèmpel, e tipo di hipokresia ei ta algu ku realmente hende mester mester kuminsá wak. Hende no mester keda siegu a base di nan Ban bisa di nan color politico, di nan afiliacion, pero mester wak gewoon kico lo pasa si e otro partido lo a haci asina.